Okay guys, Assalamualaikum. So hari ni aku nak sharekan dengan korang mengenai Apple launching event last night lah. So seperti yang kita semua sedia maklum, Apple baru merasmikan the new gadget lah, which is malam tadi they announce new iPhone 15, new Apple Watch Series 9 and new Apple Watch Ultra 2 kan. So dekat sini aku nak share dengan korang mengenai apakah benda yang best yang aku nampak in term of this launching lah. Bagi aku, yang lain aku tak berminat sangat in term of, sebab for sure in every new iPhone there will become a new processor, macam biasalah guys, processor, new camera, new graphic and new accessories lah. And satu saja accessories baru yang dia dah launching semalam, which is dia tak pakai lagi lightning. So dia dah gantikan lightning Apple tu, dia dah tukarkan dengan kabel jenis Type-C lah. So senang lepas ni kalau kita nak charging dan sebagainya guys. So the rest yang aku nampak malam tadi yang dia launching yang menarik bagi aku, Apple Watch so far Ultra sebelum ni Ultra pun dah ada. So tak ada yang special sangat. Tapi by the way, aku nak bagi kredit to Apple team lah, sebab dia dah producekan satu produk yang sangat-sangat berkualiti and sangat-sangat mempunyai high demand lah. So benda-benda gini lah yang akan boostkan mereka punya business performance. And for sure peminat-peminat Apple di seluruh dunia, for sure mereka akan try to explore this new device. So for sure pasti kita akan nampak banyak orang akan review dan sebagainya guys. So sama-sama kita tunggu apakah sambutan orang ramai terhadap the new iPhone 15, Apple Watch Series 9 and Apple Watch Ultra 2. And tak lain tak bukan macam mana penerimaan orang mengenai charging jenis Type-C ni. Okay guys, so aku harap aku rasa dalam these few weeks there will become a lot of review lah about this product dan sebagainya guys. And yang berita yang paling best sekali is for those yang tengah hunting to buy the new device, this is previous model, this is the best time for us to buy. Sebab apa? Sebab harga dah banyak diskaun juga lah, few hundred. So this is the best time for us to, kalau kita berniat nak upgrade device which is iPhone dan sebagainya, mungkin this is the best time for us to buy lah, sebab harga pun dah diskaun. Performance yang device lain sebelum ni pun should be okay. Okay guys, Assalamualaikum and welcome back. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai Apple launching lah. Apple dah launch satu new device last night lah, which is iPhone 15 and Apple Watch Ultra 2 and Apple Watch Series 9. So for sure dengan perasmian, dengan launching the new device, so business pun akan menjadi lebih expanding. Sebab apa? Consumer and customer pasti akan nak cuba kan apakah innovation yang terbaru yang dia nak tunjukkan dalam tak kisahlah iPhone, Apple Watch dan sebagainya. So yang aku nak relatekan dekat sini mengenai stock market is, kita pilihlah company-company yang mempunyai daya saing, company-company yang mempunyai innovation, with this kind of innovation lah. Maksud aku, every year Apple akan launching the new product. Tak kisahlah mana-mana company, Apple ke Samsung ke, dan banyak lagi lah company, especially company gadget, which is a device lah, which is mobile phone lah. Sebab kita semua tahu seluruh dunia Apple mempunyai ramai sangat fan and ramai suka dengan mereka punya produk, sebab produk mereka ni reliable, and ekosistem mereka punya macOS, iOS, watchOS dan sebagainya is very good lah. Very easy to use and sangat-sangat compatible, senang kita nak multi cross platform. Sebagai contoh, kalau kita dah ada iPhone, kita nak sync dengan iPad, dengan MacBook, iMac dan sebagainya, very easy and sangat-sangat smooth dia punya transition. So apa yang aku nak cuba sampaikan sini is, kalau kita nak beli saham tu, kita belilah this kind of company. Sebab apa? Dia mempunyai fundamental yang bagus and dia mempunyai
future yang bagus in term of company boleh berkembang lebih besar lagi, sebab every year company akan producekan good device lah. So permintaan for sure akan for sure akan boost lah lepas ni. So kita janganlah pilih company-company yang tak ada mempunyai productivity yang bagus, kita pilihlah company-company yang mempunyai hala tuju yang lebih jauh. And dalam tahun ni pun Apple dah berjaya menjadi one of the company yang dah reach 1 trillion lah. So tak banyak company yang dapat produce this kind of in term of revenue dan sebagainya guys. So the moral of the story, pilihlah company yang mempunyai fundamental yang bagus kalau korang nak melabur di pasaran saham. So pilih company yang bagus, insyaAllah kita punya pemikiran, kita punya mindset pun lebih tenang. Sebab apa? Business background for the company is very good. Thank you. Okay, Assalamualaikum guys. So hari ni aku nak share dengan korang mengenai salah satu ciri-ciri pelabur yang berjaya lah in term of how they can make money from tak kisahlah mana-mana instrumen pelaburan dekat luar tu. So yang aku nak fokuskan dekat sini is stock market lah, which is pasaran saham. So one of key element yang membuatkan mereka terus sustain and terus remain dalam stock market is mereka akan coba and terus fokus untuk control benda yang mereka boleh control. Sebagai contoh, kita punya portfolio lah. So bila masa kita nak buat decision making untuk membeli, nak top up pembelian, nak buat average, nak buat top up averaging down, bila masa kita patut take profit dan sebagainya. So benda ni semua kita boleh control. Sebab apa? Kita lah yang buat decision kan. Nak buat decision buy ke, nak buat decision sell ke, nak buat decision untuk hold that counter. Kenapa kita hold? For sure kita akan ada reason masing-masing lah. Ada yang suka layan trend, ada yang suka tunggu reversal signal untuk sell, ada yang suka tunggu momentum, volume dan sebagainya. So paling penting dekat sini kita cuba kawal benda yang kita tak boleh kawal. Apa contoh benda yang kita tak boleh kawal? Okey. Yang paling benda yang perkara biasa yang kita tak boleh kawal, hal-hal dunia lah. Sebagai contoh, negara A nak attack negara B, so nak berlaku peperangan, harga barang naik. So benda tu out of our control kan. So government polisi dan sebagainya, mana kita boleh kawal benda tu. So kita harus sedar kita ni sebagai pelabur runcit, local retailer. So kita just fokus benda yang kita boleh control. Tak kisahlah siapa yang memerintah ke, siapa yang nak buat decision making dan sebagainya. So bagi aku sendiri is yang paling penting kita ni memang mesti kena fokus lah, which is kita control benda yang kita boleh control saja. So bila kita dapat control benda yang kita dapat control, so kita punya trading jadi lebih mudah dan lebih simplify lah. So banyak lagi benda yang kita nak fikir dalam dunia ni, banyak lagi masalah hari-hari yang akan datang, masalah akan pergi dan sebagainya. How we tackle our problems. And yang paling penting kita mesti jadikan trading proses kita ni semudah yang mungkin, sesimple yang mungkin. Sebab apa? Sebab kita nak terus sustain dalam pasaran saham. So perjalanan tu masih terlampau jauh. So jangan pentingkan kepala, control benda yang kita boleh control and jangan control benda yang kita tak boleh control. Thank you guys. Okay guys, Assalamualaikum. So hari tu kami nak share kami pun pendapat lah mengenai kini tu kita dengar banyak company-company dah mula launching their produk. Sebagai contoh yang paling latest, which is company Apple lah, yang dah releasekan yang pun latest iPhone, which is iPhone 15. So pendapat kami, ya normal lah untuk satu company terus remain sustain dalam market. So every year yang akan refreshing yang pun produk lah, yang pun produk which is yang akan mula innovation dan sebagainya lah. So yang kami mau coba highlightkan dekat situ is macam ni kita mau dapatkan benefit dari this kind of launching lah. So bagi kami, si kisahlah kita nak beli smartphone yang mahal ke, smartphone yang medium price dan sebagainya, si kisahlah. Apa-apa device yang launching dekat luar ni ke produk ke, si kisahlah bagi kami lah. So bab minat kita si sama lah, ada orang yang nang gila beli device, adanya so geng-geng
suka kereta, suka beli kereta, ada yang geng-geng bike, beli bike, ada yang suka beli basikal dan sebagainya. So minat kita saya akan sama. So at the end of the day kita mula decision untuk membeli that kind of thing. So bagi kami memandangkan umur pun dah semakin tua tu, so my approach is I will buy something yang boleh memberikan benefit untuk kami lah, in term of pulangan lah. Hanya benda yang kita beli tu yang paling penting bagi kami nya dapat return dengan kami. Sebagai contoh, mungkin kita beli iPhone, sebagai contoh iPhone 15 tu nah. So why don't kita jadikan iPhone 15 kita jadi mesin untuk mula duit lah. Sebagai contoh, kita berniaga kah through that phone, kita ambil video kah, dan dengan kita ambil video tu kita dapat generate income dan kita dapat customer dan sebagainya. Instead of membeli produk yang latest yang harga memang agak overpriced sebagai contoh tak nak. Tapi at the end of the day kita sekadar ambil gambar, ambil video ya je, and benda diingkas dalam phone je tanpa generate apa-apa. Tapi at the end of the day that's your decision untuk membeli lah, sebab at the end of the day that's your money lah. So ialah pendapat kami sebenarnya. Kalau sebolehnya bila kita membeli barangnya, bagi kami lah benda yang akan mendapat something, kita akan dapat return lah. So sayang bah duit kita, unless kita ada duit yang terlampau banyak lah, kita memang gaji setiap bulan berpuluh-puluh ribu, aku tahu apa boleh boleh dengan duit tu, so aku enjoy lah. So who cares kan, betul sih. So bagi kita, kami kelakar dari perspektif kita yang gaji just nice tu, gaji yang B40, M40 tu lah, kita belum boleh buat T20 lah. So macam ni sida arrange, kita dapat anggar mun T20 macam ni sida how they manage their budget. Of course ada juga sida yang over expend kan, overspend their money lah, macam membeli barang mewah dan sebagainya. Ya si kisahlah, ya sida pun hal lah. So yang kami coba highlight dekat situ is bila kita beli sikit barang ya, kita pastikan adakah kita akan dapat benefit dari barangan yang kita dah beli. Ya, bagi kami lah penting sebenarnya benda tu. So benda tu kami belajar dari kami pun pengalaman juga lah sebenarnya. Dulu mari pun kami mula decision yang sama juga, beli barang-barang just for fun. Of course lah kita masih muda, so kita pun pengalaman pun makin kurang. So bila kita dah start membaca, bila dah kita start bergaul dengan orang-orang yang ada lebih experience, so di sialah kita pun mindset akan lebih grow lah. So setiap perkara kita pula ya, kita mesti fikir baik dan buruk. Thank you guys.